panalangin ding makatuking intentiones. Birthday Thanksgiving Daddy Cherry Cosme at Peter Biray. Wedding Anniversary Jesus and Aurora San Luis. Special Intention Rivera Family and Vicky Macabali. Speedy Recovery Estela Lagman, Vicky Cruz, Elizabeth and Roel Romano, Janet Manalang, Bel Trinidad at Aleli Orbiso. Antimurin ding sablang kaladwa keng purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Josepina, Santiago Senior, Jose Ulysses, Loberto, Conrado, Yolanda, Chopilo, Virginia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Marites, Normita, Elpidio, Dalmacio, Monica at Cesar. Makiabetan po king dalita pamukulat. Kinaginingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin. Mayapayabak po. Mayapayabak po amon. Meto na namang Aldo, ang pigkalub na ng apong ginukekatamo, metong Aldo, makaabang ang bayong oportunidad at bayong grasya apapalad na ng Diyos. Nya marapat mo ang pasalamatan tayo at yan pang iti mo na mga dong may nibatang kaya. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan. Amin ang tala pa magpagsisyan. Dahil kasalanan tamo. Hanyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang makihupaya, ing darapat kapamilatan ding sabla, at manatili ka ding sabla, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ikang buntok, ning katawan, ake kaming bibilugan, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ikang panibataning pangametong mi, kapamilataning kayapan, abubuklod kay kami, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo.
Oy paming mayupaya, busan mong ingsala, ning kaya kang katutuan, ya ing mantabi kaya kami painturo, king kaya kang kayarian. Uling yamong bukod, ing tunay sala kaya tiking yato. Kristiyani lagyumi, ating ebanghelyo yung ikakatulame. Manananasanang ing lugod mo, iubog na kami, agpangking kaya kaming pangayawos. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ating banal espiritu, metong mo king pangajos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Ako ang makasukol, king uli na ning Ginoo. Makisabi kong mayap kaya kayo, king bibiya ko sana, agpangkin sukat dandaptan, ding inawos ning Diyos. Magpakumbaba kayo sa, magana ka, mipababata, at misawup-sawupan, kitmuanin lugod, king metong at metong. Pagkapilitan yung papanatilyan, ing pangametong ay ibat king espiritu, king kapamilatanan ning kapayapan, abubuklod kaya kayo. Metong yamu ing katawan, at metong yamu naman ing espiritu. Antimonong makananong metong yamu naman ing kapanayan, akya kayong kayawos. Ating mong metong agino, metong akasal pantayanan, at metong abinyag, metong yaing Diyos at tigpa tayangan. Yaing makiupaya, darapat king kapamilatan daring sabla, at manatili karing sabla. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. Ginoo itiya ing balayan, asabik manakit king lupa mo. Ginoo itiya ing balayan, asabik manakit king lupa mo. Ing sabla bandining Ginoo, pati na ing sabla at yuking yato, bandine ing meto sikluban, ding sablang keti manuknangan. Yaing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigit neta lakad, libutad ning dayat malat. Ginoo itiya ing balayan, asabik manakit king lupa mo. Nino ing makikatuliran mukyat, kim bundok ning Ginoo, nino ing makimatulid lungob, kim banal ng templo, ya itang makimalinis agamat, itang emag nasa king dewakan, at emag salitang kalaraman, laban kenuman. Ginoo itiya ing balayan, asabik manakit king lupa mo. King Ginoo tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Diyos akiyang kaligtasan. Makanyan la ugali rin taong magdulap king Ginoo, ding lalapit king Diyos ng Akob. Ginoo itiya ing balayan, asabik manakit king lupa mo. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam karing amano ning anak mo.
Gumantabi kay kayo, at kekon timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Nga ng Jesus, karing tao, na nga kakit yung makapaling lulam king albugan, agad yung sasabihan king muran, at makanyan pining mapalyari. At nung tityo pingangin ning mauli, sasabihan nyo king datang inglisangan, at makanyan pining mapalyari. Hipokrita, balo yung dinan kabaldugan ning tanda ning banwa at tiyato. Bakit ay balong dinan kabaldugan ing kasalukuyan na panahon? Bakit ayo atulan diliyo ing matulid asukat daptan? Nung delum da ka king usgado, makipanareglo kang agad king mindalum kaya ka kabang atimpang panahon. Magkang itaglos ning dalum at ibiyan na ka king wes. At ibiyan na kaning wes karing pulis. Ading pulis isakwil da ka. Sasabihin ko kaya ka, kami luwal ka rin, kabang ka makabayad, ang aking katatawlyan, asenti mo. Ing mayap ng balita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Morning po ulit sa lahat. Good morning po. Tignan nyo nga po ang katabi nyo. Kahit hindi nagsasalita, ano bang nababasa nyo sa kanyang mukha? Tignan nyo po yung katabi. Mayroon bang sinasabing kanyang mukha? Mayroon daw pong mga taong marunong magbasa ng kilos at galaw natin. Yung galaw ng mga mata, galaw ng bibig, galaw ng kilay, o yung facial expressions. Yung mga nanay, alam nyo daw basahin ang kinikilos ng inyong mga anak. Alam nyo kung kailan sila may sakit, kung kailan sila malungkot, kung kailan sila galit. Totoo po ba yun, mga nanay? O yun ay isang katang-isip lamang? Siguro, mayroon pong ganyan. Tayo kuminsan nakaka-chamba na magbasa ng kahulugan ng mga kinikilos ng isa't isa. Yung mga nagtitindaw po ng pakwan, alam nilang basahin. Tignan kung alin ang matamis at kung alin ang pula sa mga pakwan na kanilang tinitinda. Naniniwala po ba kayo doon? Tunog lang daw ng pakwan, alam na yan. Ito, masarap ito. Kaya yun pong isang kwento, no, di ba? Yung isang kwento na bumibili. No? So, sabi ng customer, alin po ba dyan ang pinakamatamis? Ang pula? Sabi niya. Tapos binigay, eto, mapula ito. Sabi niya, matamis. Sabi niya. Biglang bumagsak yung pakwan. Pagkabagsak, maputla. Hindi man pulang-pula. Oh, sabi niyo po pulang-pula ito. Ba, misis, sabi ng titinang pakwan, ikaw ba naman ang babagsak? Hindi ka ba mamumutla? Sabi po, yun isang matandang kwento. Meron po, pero meron pong ganyan na marunong magbasa sa mga hindi nababasa ng iba. Kagabi po nanonood ako sa Netflix yung Vikings. Yung kunyari, yung siyempre, pelikulang ito, yung gumagawa ng kanilang barko o bangka ba yan? Bangka. Yung gumagawa ng bangka, nakita yung anak ng bida. Sabi niya, nakikita ko sa iyong mukha, mayroon kang magandang kinabukasan. At sabi ng bata, nababasa niyo po yun? Nakikita niyo po sa aking mukha? Oo, sabi niya, tulad ng mga kahoy na ito na ginagawa ko ng barko. Alam ko kung alin dyan ang magandang gawing barko. At yung gumagawa po ng barko, tinutok ang tenga dun sa malaking puno. Tsaka kinatok.
ito, sabi niya, magandang gawing material sa barko. Bakit niyo po alam? Sabi ng bata. Basta, alam ko. Sabi niya. At siguro po, mayroong ganyan, no? Sa tagal ng kanilang paggawa ng mga bagay-bagay, alam nila kung alin ang talagang gamitin, no? Magagamit sa barko. Kumpara sa kung tayo mga bagito o walang kaalam-alam, di natin alam ang magandang klase ng kahoy. Actually po, kahit sa mga, alam nyo, kahit po sa mga gumagawa ng kubo, nung nasa dila-dila ako, meron silang kasabihan doon, hindi ka dapat kukuha ng kawayan kahit anong buwan. Meron lang designated buwan kung kailan ka kailangan kumuha ng kawayan. Nakalimutan ko na lang eh. Pero meron po silang ganyan. Para hindi daw bubukbukin. Yan, ganyan. Tsaka alam nila, tunog pa lang, tingin pa lang sa kawayan, kung ano yung magandang gamitin sa paggawa ng kubo. At ito siguro po through experience. Na sa tagal ng kanilang naranasan, nakakabisado nila kung alin yung magandang klase. At dito po sa mundo, sa tagal ng buhay ng tao, siguro ganun din nababasa yung mga sa kapaligiran. Sa amin po sa Florida Blanca, pag yung bundok natakpan ng ulap, kasi malapit lang kami sa bundok sa Florida. Lalo na nung bata pa kami, kitang-kita yan kasi kukunti pa lang yung mga bahay. Pag nakorona na ng ulap yung bundok, tatawagan na kami ng aming nanay, magsiuwi na kayo, uulan na niyan. Tsaka yung mga matatanda, no? Kasi nga may corona na yung bundok. At totoo na ba, uulan, katapos. Andiyan ko na kasi paano, yung ulap na yon, papunta rito. Na galing sa bundok, yung palapit sa bayan. No? Kaya ganito po ang sinasabi ng Panginoon dito sa ating Ebanghelyo, tungkol sa observation ng mga Hudyo galing sa kanilang karanasan na alam nila yung kahulugan ng ihip ng hangin na kung kailan uulan, kung kailan parating na ang tag-init. Siguro ito through experience. Wala naman silang barometer o wala silang mga scientific instruments para basahin ang paligid, pero through experience at sa mga ninuno, ganito ang nagpasalin-salin. Nakahulugan itong mga ihip ng hangin, ganyan. Kaya magaling din itong mga Hudyo sa pagbasa sa kapaligiran. At itong ginamit ng Panginoon para buksan ang kaisipan nitong mga tagapakinig sa Kanya. Kung alam niyong basahin yan, dapat alam niyo rin, dapat kabisado niyo na ang kilos at galaw ng Diyos. The signs of the times. Pero sabi niya, mga hipokrito kayo. Nababasa niyo yan. Pero ang kilos at galaw ng Diyos na hindi niyo man alam basahin. Pero pag ginamit po niya yung hipokrito, kasi yung hipokrito, plastic eh. Hipokrito, nagkukunwari lang eh. Para bang hindi sold out ang Panginoon, hindi nababasa nitong mga tao. Ang presensya ng Diyos, ang kilos at galaw ng Diyos, plastic naman kayo, nababasa niyan, pero siguro, hindi nyo lang binabasa, pero nandiyan. Ang presensya ng Diyos, kukunwari pa kayo. Parang ganyan po. At siguro sa atin po, no, kung ilalagay natin sa sitwasyon natin, tayo rin, no, kaya sa dami-dami ng ating alam basahin, baka yung kilos at galaw ng Diyos ang di natin alam basahin. No? At napakahalaga po lalo na sa panahon ito ng pandemya na mabulag tayo, no, o matakpan ng kadiliman ng ating mga mata na hindi natin maaninag at makita ang presensya ng Diyos na para bagang wala ng Diyos na umiiral o nabubuhay.
Ang unang pagbasa po ay magandang paalala ni Pablo sa mga kasama niyang mga Kristiyano at tayo rin ngayong panahong ito nakaukol sa atin na sinasabi na kailangan maging karapat-dapat kayo sa bukasyon inyong tinanggap. Sabi niya, kaya makitaan dapat sa inyo ang pagpapakumbaba, kabaitan, baking matiisin, at marunong kayong magtulungan ng buong pagmamahal sa isa't isa. At sa bandang huli po, gusto ko itong huli, sabi niya, sabi ni Saint Paul, ating mong metong agino, metong akasalpantayanan, at metong abinyag, metong yang Diyos, at ipatayangan. At ito po yung pinakagusto ko, yung pinakahuli. Siya ang may kapangyarihan na kumikilos at gumagalaw sa papamagitan nyo at nananatili sa lahat. Hindi man po tayo kailangan lumayo sa atin lang buhay bilang Kristiyano. Dahil sa ating pagkabinyag, para tayong kandilang kanyang sinindihan, ay atin nang makikitang liwanag ng Diyos sa kabutiang ating nagagawa, sa kabaitang ating may papamalas, sa pagiging maawain sa isa't isa. Ito na ang mismong sasabi nating buhay na buhay ang Diyos. Nandito ang Diyos. Kaya bilang mga Kristiyano, ito po ang ating pinakapapel. Ang sa pamamagitan natin ay makita at mabasa ng marami na tunay at buhay ang Diyos. Sa pamamagitan ng ating pagiging mapagmahal, pasikatin natin ang ilaw na tinanggap natin ng tayo na binyag sa ating kabaitan at pagmamalasakit, kabutihan sa isa't isa. Ang lahat ay makikita na tunay nga laganap ang presensya ng Diyos. Amen. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat ay sa pamamagitan natin ay kumikilos at gumagalaw ang Diyos at nananatili siya. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi, ing kaburian mo. Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi ing kaburian mo. Para king Santa Iglesia Katolika, yasana ing maging mayayaki tatanda, para ka ring sablang tao, banakit da ing misusundo ng obra, king kaligtasang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi ing kaburian mo. Para ka ring sablang pamuntok politikal, akit do sana ring tanda, ning panawon, ako kulayit para king kalayan, katarungan, panlipunan, bipante-panteng makatawong katuliran, para ka ring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi ing kaburian mo. Para ka ring daralan kasakitan, ing karelang aklis para sawop at lugod, damdaman dasa at tanggapan, ding para tang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi ing kaburian mo. Para kaya katangan, akit talasana at damdaman, ding tanda ababyening Diyos kaya katamo, king kalikasan, king bie, karing kapalyarian king aldoldo tang pamibiyebye, akilala talasana man, ding ring tandang ipairal taking metong at metong, king pamagnasatang lugod, kapatawaran at pamanalastas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng sala, banabalumi ing kaburian mo.
Ngini po aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, pamingat banwa, ibuklat mo ring puso mi, bana kilala mila ring tanda, alang patugot iparala mo king metong at metong kay kami. Baning keking yato maging lalo yang masanting pituknangan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay. Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kayakatamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, tanggapan mo rin yung kekeng ayin at mananasanang iting sakripisyo ng kapurian, padalisayan na kay pusot kay sipan at gawa na keng parating masigasig sumuyo kay ka. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum antabi kay kayo, At kekon timurin, yat nayorem puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa. Diyos king alanganggad dabos maipaya. Kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Kaya binhayo mo yung sablang bagi at dininan mo keng ang dake king kaganapan na. Bisama Diyos ya, dinubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilataning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging pagmula na ning bielang angga, karing sablang susuyo kaya. Nya kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaliyay ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalam pumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob king pamaylasad kamatayan. Kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni dinyene karing kayang disipulo nga na, kananyiti kongan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis kani kayang disipulo nga na, kananyiti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan.
Hamibubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin, ing biyating kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulub, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makadaganap kay meto yato, ban may ganapya king lugod, kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakamula naman, di kapatad ming Pepay Nawan at maninayang sabing miye, lana di Domingo Senior, Iana at Benito, ading wala pang mayang na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng angga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon malantang mit mong kapaniling at lugod king ipa, karing amanong tiro ning Ginoo kaya katam. Igpami ay atsubanwa, misambalya ing lagyo mo, datang kay kami kayarian mo. Mipamintuan ing lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yemo ke paisawol king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Hesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Yan pang tayo pang yung waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan. Kapayapan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ning Diyos, imilalako king kasalanan ning yato. Noon tamang mayaos king apunan ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
sakit, o yan aring lungkot, alang kapay nawan, alang kahatulan, ginumalunas ka, ginutumingid na ka, ginumantabi ka, ginudatang na ka. O Ginoo'y ligtas mo kami, dararundam na naman paligid mi, inghaldol albog ni benidaratang na. O Ginoo, iligtas mo kami. O yan aing albog, o yan aing kasiran, o yan kasakitan, ginumalunas ka, ginutumingid na ka, ginumantabi ka, ginudatang na ka. O Ginoo, iligtas mo kami, daralundam na naman paligid mi, inghaldol albog ni benidaratang na. O Ginoo, iligtas mo kami. O Ginoo, iligtas mo kami. Karen pong kaya beming sisimba, king live streaming, siklaw tamo po ban pangadyan, ing dapat ay espiritual, ning pamakinabang. Itamongan po, o Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento, kaluguranda ka, maygit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka muman espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring tao mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan.
Ipaniga po mikeka. Ing patukunangan mo na, ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay ning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, babiyemeke kami ing katawan at daya ning pakamalan mong anak. Ban ibayo na ing biyemo karing puso mi. King kekang pakalulu, babiyeme ing panansyan, ing kaming pang garansyan, ing kaming pangayat bus. Itiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting Ginoo mantabi kaya kayo. At kekan timurin, At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ing king iba, pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kakatang kapag masusyan, umetana, luguran tayong Diyos at ing kapara tamong tao. Salamat, King kay Diyos. Nakal po salamat, maya pa oras kaya kaingan. Magandang araw, marami pong salamat. Ingat po.